Моаршал да шуга, мехкахой! Литературни ГӀалгӀайченга хьед шо. Хьалхарча вай вӀашагӀкхетаре аз вай хьалха арадаьнна литературни ГӀалгӀайчен номерах лаьца къамаьл даьдар шуца. Бакъдар, хӀана алац, доккха ма дий журнал. Долче цхьан вай вӀашагӀкхетаре из чакхдоаккхалга хилац. Таханарча дийнахьа сона чӀоагӀа ловргдар хьалха вай деча къамаьла юкъе иштта поэзен гӀулакх, проза гӀулакх белгалдоаккхаш дика къамаьл ма дарий вай. ХӀанз вай гӀалгӀашта юкъе дукхагӀа проза дийрза нах хоалу сона. Хьалха байташ, байташ яхаш, белгга поэташ бувцараш дукхагӀа бар. ХӀанз цу метта хозал дале а, из кӀоаргагӀа ха лолийдале а, иштта цхьацца хӀама хургда-кх из, хӀара заман ший-ший мохк ма бий. Долче цар лоӀам кхоачаш беш, цу вай йийцача хьалхарча номера тӀара айса яздаь ши дувцар шоана тахан деша ловргда сона. Иштта нийсдалар «Вахар» яхаш да ер хьалхара дувцар. ЛадувгӀалаш. ВаллахӀи, хьона цу меттача доалаш хул ирс. ВаллахӀи, хьона цу меттача нийслу денал. ЦӀаккха Ӏа цӀи лийрхача кхоач хьаькъал, оалар са нанас. Белгга деш уйлай сабоаккхаш, хӀара маьже къоастаеш дар цун мел долха алар. ДӀа, Ӏилманхочо бу теркам, къоастам хул-кх цу тайпара. Уж уйлаш керча есса, царех болча лоӀамо дог хьесташ йоагӀар Хьава, цӀенгахьа йирза. БӀайхача ахкан малхо лоалабаьча никъ цийцача машенай ларашка гӀолла кӀаьдденна болар деш. ЦӀаьхха бера хана чура йоагӀаш мо, дукха денз хьа цун лерге зовне йийкача оазо юхасоцаяр из. Дикача кхаанга мо юхаерзаяр, борд-бордагӀа елаелийтар. Сих-сиха борал деш, Хьавайна тӀехьакхийна бала боахкар цхьа кхалсаги маӀа саги. Кхалсаг геттара кулгаш дӀа-хьа ухийташ шийна улларчунга цхьа хӀама коддеш яр, воша паькъар шортта гист ца хулаш, туӀадаь аькха мо наькъа йист коштаяьр. Хьавайца хьалнийсбелар уж. Бокъонца бакъдолаш, цун бералера неш ца эш яр цунна духьал лаьттар. Нийсса ах дегӀ шийна уллув хинначул лакхагӀа яр ца эш. Иштта дегӀа ондагӀий. Цар яьнна ха теркал ца йича, нанеи воӀи Ӏаддолаш бар уж. Цхьабакъда, вож яьнна ха меттел вешта вахаро чувахавар лар белгалйолаш вар. Датта кийча ду гон йитта дулх чӀегалийжа мо дар цун шелерг. Кхы толашагӀа яцар мераж а. БӀаргагулаш яхача хана пела дотташ къахьийгалга гуш яр. ХӀаьта лохера борд, една хӀама мо мара белгало йоацаш, чӀенга кхаччалца даьхаденна Ӏоуллар. Ий, ма товр яр ца эш мара хилар, аьнна, яр Хьавай эггара хьалхара уйла. Ший хургда из лочкъае гӀертар кхалсаг. Цхьабакъда, ший из вӀаштӀехьа ца даьнналга кхетар цо маӀача сага къамаьлах. Ди дика хилда шун. Со Бадрудин ва. Укхо ювцаш хазарах тувлаергйоацаш я хьо-м, Хьава. Со ца эш цӀен-да ва. ХӀа, хӀа, дар Хьавай жоп. Ца эш цу гӀулакха раьза йоацачоа тара яр. Ой, фу хиннад хьона, ва Хьава, сево цецъяьккхай хьо сел чӀоагӀа. Кхы а цецъяьннай хьо ма йоахий укх меттара Хьавайна. ХӀаьта а царга хаттарца юха йистхилар из. Фу деш да шо, моги? Ай, цецвалаций, маца-маца вӀашагӀбӀаргадайнад вай. Со-м цкъарчоа шо ца довзаш йисаяр, аьлар Хьавас, ший балмагӀа илла тӀормий кулгашка боаккхаш. Хьавайна кӀираенна бӀарахьежар ца эш. Хулаш хӀамаш да уж, Хьава. Тхо Москвеи Бельгеи Ӏеш даларе, тхона дага ца да мегар цхьацца дола хӀамаш. Халахетар низ тӀалу йир Хьавайна цу дешаша. ХӀаьта ший дог ца хойташ, цун къамаьла духьалъяр из. Доккхал де хӀама дацар из-м ца эш. Ший рузкъа доаллача ма вахий саг-м. Иштта ала Ӏа, аьлар цо, Ӏаьржа бӀаргцкъаца мосий жакаца хьалтӀаотта гӀатталца айдеш. Тхона тарам бац хьа, гӀарс, хьайл, вайл бӀарг ца дайнача хьисапера дий шедарг. Кизгдараш мо удар ца эш бӀаргаш, хӀаьта Бадрудин хьавайна хьатӀахьежалга мара, цун дешах кхетаргволаш вацар. Аз юххьанца ма аьларий шуга цох лаьца. ХӀаьта гӀалгӀашта дайна, герга дош ца оалаш, анзар из ший бордагӀа ӀажагӀденна бӀеха мӀаьрий, бӀеха мӀараш йола кулг хьакха. Сиха кура болл вайна нах. Аз дукха ха я из зийна. Нах шоайла эсала хеташ ма ба хьона. Оаш ца даьшшехь тӀехьа фу аргда хац сона, Хьаваза-м иштта аьлар. Цу гӀулакха юхасоцаяьй оаш со. Е сога хӀама доаллаш да шо? Цо-кх сиха дехке ма яьлар. ДӀаяла хьай. Тха-м фу доалларгдар хьога, аьлар ца эш. Мискъа елаялар хьисап оттаеш, бордаш дӀасаийзай. Укхун-м ше фу йоах хацар. Из цо оаллашехь чура ваьларий хьона Бадрудин? Ий, хӀанз фу дувц Ӏа, ва эгӀаяр? Са нанас кӀезига кхаьба ма яц хьона из, яхацарий Ӏа хӀанз? ХӀама ма дац хьона сона из хов дукха ха йолга мара. Ца эш цхьана лоацача юкъа еха хьийзар, е кеп йирий ма хац. Хьал, фу дагадехад? Из хинна мел ха я? Аз-м берий ханаш дага а ухаш, цхьацца хӀама ма дийцадий хьога. Е Ӏа яххача беса тӀехьатохам бе яха дац. ТӀаккха бӀарг тоӀабар Бадрудинга. Оаш ца моча хӀамаех тувлавала дагавацар. Я, аьлар цо, юха бордах кулг хьакха. Дера сона бӀаргагой батада дӀатӀа тохаргда хьона аз цунна из, яхар хьо яцарий? Хаьнта кулг оттаяь, мара дӀатӀаерзар ца эш. ХӀий, Дала дӀаваккха хьо, воаций. Укх ткъаь шера са нанас хье кхоабаш вагӀар хӀана дувцац Ӏа? ТӀаювха бедар тӀехьа, ва бедарг цо ийеш ма лелий хьо? ЧӀоагӀа вас йир хьа вайна цу наха. Дера йир чӀоагӀа. ТӀехьагӀа цу хӀаман уйла еш, уж бакъбе гӀортар из. Ай, вахар нийсденна дац, меттара лийрхар вӀаштӀехьадаьннадац. МассагӀа-массагӀа дагадохар ший бераллен сердал толха ца е хӀамаш. Бакъдар хӀана алац? Белгга дика ма яр хьа вайца ца эша нана Заго. Беркате, кӀаьда, имане кхалсаг ма яр из. Ца эша яха йоӀ цун хулилга доацаш ма дер ер. Хьава цо кхоабаш хинналга бакъ ма да. Ӏур-Ӏур ше бун чура йоагӀаш е хьа вайна керта фуаш кховдадора цо. Эргаяьккхача хӀаман юкъера къоастаяцар. Со а лийннай са дукха яхилга, хьо мо нана йоацаш. Хьа ер мо Энжий даь сесаг йолаш, сатохалахь, нане, сатохалахь са дукха яхилга, аьле йодар Заго хьа вайга, ший доккха дегӀ детташ. Хьавас ца эша дешарца гӀо ду яхаш чӀоагӀа бочаяр цунна из. Дера ба Хьава хьаькъал, кортилг-м, оалар каст-каста, йӀаьха кӀажийгаш чакхъяллалца хьа вай кертах кулг хьекхаш. Цу заман чухь маӀа нах тӀехьа цецбоахаш, базар еш яр Заго. Цунга дохкаш доацаш фу дар, Загой вежарий Москве бахаш бар, цигара дар из ше дола хӀама. Хетаргахьа, кхийна нийсбенна болча мехкарий бацар ца эша бар мо тӀабувха харс. Цунна доацаш фу дар? Тха хьехархой ма бар хьона цох хьогаш. Ер-м деша ахац, укх школах подиум яь леллар, мехках яларг, оалар. Цул совнагӀа Ӏаламате хоза ма ярий ца эша. Из ха а ховш, чӀоагӀа курал яр цун сица. Из яшаш, цхьа зӀамига саг вацар цу кхы курат меттел ерригача гӀалий тӀа. Тхо цхьана Ӏохайша дагӀаш хилча, кӀира елле тхона шиннена бӀарахьаже, оалар Загос. Дера ца эш, хозал хьоца цхьан адамо ма къовсал. ХӀаьта хьаькъала хьо а ма къовсалойла къаьстта хьа вайца. Ца эш аркъал яхе еллора. Ма, оалар цо, йоӀо хьаькъалах фу ду? Деррига цу хӀаман харц я хьо, хьаькъал доазув доацаш тӀехьале мий, оалар нанас гӀайгӀане. Бадруддина кхы дӀахо а хьа вайга ала фу дагадохаргда сихонца ховш, ха ловш да шо. ХӀаьта а цхьа хӀама хьалхадоаккхаргда аз шоана тхьовра хинначох. Хьа вай ца эша школа яьккха йисте боаллаш 18 шераш дизар. Кийча беча классе ма ухарий хьалхарча заман чухь. ТӀаккха цига а шера деша дезар. Вешта хӀанз ма деший 11 шера. Цхьа юкъ яр вайцига, бераш долххаше хьалхарча классе дӀачуийбеш. ТӀаккха 10 шера мара деша багӀацар уж. Царца цхьана дийша бола кегий нах, цхьаьж арме а, вожаш деша а дӀасанийсбалар. Хетаргахьа, царех хӀара вар ца эша езаш вар аьлча, харц ма хургдацар. Азамат ма вар хьона цу дагара. Уж баьхача юрта а вацар цу тайпара башха зӀамсаг. Долчча цхьан дӀайхача аьхкан дийнахьа зовне гаргало белар долаш, бе доахкаш аттестаташ долаш, цӀенгахьа бирза чубоагӀаш латтар цу эшше Хьаваи. Сийнача сигала ткъа мел даьнна кӀай оалхазар мо хозъяр цу эш. Цхьа дийна адам бер тӀехьа из ца зувш, цунна тӀехьа ца хьожаш Ӏацар. Хьава хьежар цунга хьагара хьисапе. МалагӀа йоӀ я хоза хила ца ловш? ХӀаьта цу эша цу дешага яьннаяр. Хетаргахьа, из сакхетарг хилчахьа цун эггара дукхагӀа хоза дешаш дар. Ий, ма хоза я из дара йиӀиг, е йоӀ. Хьавайна цӀаккха йолча хана хеза хӀама дацар из, цхьабакъда дика йиӀиг, хьаькъале, оамале я-м оалар цунах хадданц. ЗӀамига волаш Ӏаяха кхетабац вай цар лоархӀам. Массане а хозал котдахачарех лоархӀ, вай вахаре цӀаккха йолча хана из баккхий моттиг еце. Шоана ма мотталда цу хозала духьале айимачар, хозалца вай синош латт, ам вахар кӀийле е гӀорта мегаргвац цох. Вай маьрша, могаш долаш, дика дукха дахалда. Ераш никъ хоадабаь, дӀатӀехьа бовла эттача, мичахьара воагӀа ца ховш, Азамат гучаваьлар, бе доахкаш, мерза хӀамаш чу йола кӀингеш долаш. Царех цхьацца мехкарашках дӀакховдийр цо, тӀаккха моаршал хаьттар. Дала маьрша доалдий шо, хьайл, боккъала шо укхаза нийслургдолга ховш мо со мишта воагӀа. Из аларца кхоалаш цӀийвелар Азамат, тӀаккха дӀахо ца эшарг белгга кӀаьда йистхилар. Ца эш, со деша вода, Ӏа фу де лаьрхӀад? Вож массаза мо елаелар. Аз лаьрхӀад, сай дикача мамайна хе яха, цул дикагӀа фу дергда аз? Цу жопа кийча воацача Азамата чу хӀама ца дуташ ший деге ястар. ГӀалий тӀа квартира ма йий сона лаьрхӀа дадас ийца латташ. Цига са доалахь йолаш, вахара никъ дӀаболабе мегаций вай? Хьона се гоама ва аьнна моттац сона. Хьава йисте ма йий аьнна, къохк ца луш дар кагирхой къамаьл. Фуд тӀаккха? Иштта моттиг эзделагӀа лоархӀ гӀалгӀаша. Из гӀулакх укх тӀехьарча хана вайна халахете геттара галдаьннад, са мехкахой. Азамат ше а гӀалгӀа хиларца тарра, диззача эзделаца новкъавала лерхӀаш вар-кх. Азамата дувцача къамаьла Ӏаяха уйла сомал еш хиланзар цу эша. ХӀанз ер фуд сона яхаш мо дар цун бӀаргашка лаьтта хаттар. Ура хьайза йола меражг кура ювлар, еда гӀерташ мо. ХӀаьта а ший долча хьаькъалах Азамат эгӀаз ца вига хьайзар из. Азамат, аьлар цо, кхоалаш оаз сомае. Ӏа дувцаш долча хӀамашта, са уйлашта юкъе ворхӀ форд ба-кх. Из хьахоззажехь дог деладелар Хьавай. Цунна укх доккхача дунен тӀа хетацар Азаматага кхоачаргволаш зӀамсаг. Цун хӀара дош лоамий фо мо ший мискача дегалга чу Ӏодешар из. Шийна ма могга чукъувлар цо из. Азамат, ца эша везац хьо, цӀа мукъагӀа сога хьахьажа, аьнна, цӀух тоха ловра йоӀа. Гуш дар, ца эша зӀамсага дог даьхалга. ВӀалла йолча хана дерза дий хьогӀ из, аьнна, дог дохадаьдар цо. Кер хӀана баттац, аьнна мотташ, доккха са даьккхар Азамат. ТӀаккха дӀа-хьа хьажар. Хьаба а зийр. Эй, ер ма яр озам, аьлча мо кӀирвенна цунна бӀарахьажар. Хьава, аьлар цо, тӀаккха хьо фу де лаьрхӀа я? ЙоӀ цӀаста мо цӀеялар. Со е? Аьлар цо шорттига. ХӀа, хьо, Хьо еций укх дунен чу яха а, лела езаш?» «Аз-м, — аьлар Хьавас, кортилг Ӏоберзабаь, — сай таро хилча дешаргдар, дадас вӀаштӀехьа дац йоах гаьна дӀагӀолга». Из хьахозашехь чӀоагӀа ший уйлаех тамаш йир Азамата. Белгга тахан мара дикка зийнаяцар цо Хьава. Ер-м хозах ма хиннай, меттар цунна. Хьайл, цӀаккха дагалаьца яц-кх аз е йоӀ. Цу деша бехказавала воаллаш мо Хьавайгахьа дӀатӀахьажа йистхилар из. «Хьава, вайна юкъе масса форд ба?» ЗӀамсаг леладечох цецъяьнна ца эш, цхьа хӀама юкъе оттае йийнаяр, цхьабакъда вож чӀоагӀвалар ший хьамсарча уйлан тӀа. «Фу йоах Ӏа, Хьава?» — хаьттар цо юха а. ЙиӀий дог араэккха доаллаш мо детталора. Е деррига дуне ший хетар цунна, ца эш ер. Цо юххера фу аргда хьогӀ яхаш, лергдилла латташ. Кура сонта уйлаш йоацача Хьавас дукха хьежавензар Азамат. «Вайна юкъе цхьаккха форд бац, Азамат, — аьлар цо, керда коч эцарах гӀаддаха бер мо елаенна. — Е вӀалла йолча хана хиннабац». «Массаза сона хьамсара хиннав хьо, Азамат», — яхилга дар из. «Долчча», — аьлар вокхо. «Со цӀаькха аравалийтаргволаш вац, сона уллув яла кийча лелахь». Из дег чура дар е дац, хьан хов. ХӀаьта царна юкъе лаьттача ца эш аьлар: «Дала барт цхьа болба шун, со бахьан долаш аьттув баьлар шун шинне», — аьнна. Вокхар Ӏаяха теркал данзар фордаш лоархӀачун дешаш. Азамат дӀа а къаьста, мехкарий цхьана бисача Хьавайга чувахаме йистхилар ца эш. «Ва фу дар Ӏа даьр? Ма чӀоагӀа сихъеннаяр хьо, ванах, кхы къаенна ягӀаш мичар хьо?» «Къаенна-м ягӀац со, ца эш. ХӀаьта аз тахан даьр ца дича, денна-м дар са вахар». Цу мо долча кӀоаргача дешашка гаьна йоацача ца эша Ӏовдал лаьрхӀар тахан ший неша даьр. Азамата аьннача беса ший хьамилгаш гулйир Хьавас, уж кхы дукха яцар. Ши кӀира далалехь Азаматага дӀаяхар. Цхьана дийшар. Ши дезалхо эттав, вӀаший раьза болаш бахаш ба. Цхьабакъда ца эш Бадруддине вӀашагӀкхетаргма бий аьнна, цун дага-м хиннадарий хьогӀ. Аз сай нанас мишта оалар яха юхьиг дагайохал. Иштта а хул сага вахаре, вӀалла ца лийрхар кастагӀа хулаш. Тутакнаькъан Дими яхаш да ер шоллагӀа дувцар. Тха нани чӀоагӀа вахара хьисап долаш кӀоарга зераг я. Фуд тӀаккха, аргда оаш? Фуд, фуд. Ӏаламатал дозал де дезаш дика дар да-кх сога хаьттача. Е сога хаьтта хӀама дац шун. Дале, тӀаккха са оала воаллар фуд шоана? Ше вола ха яха саг зераг е ца хилар. Белгга шоаш могабе уж болабелча хоалу сона из дош. Кхы а шоашта уллув бараш могабаре, тӀехьагӀа накъабаббараш царга долча. Со зӀамига волаш цу тайпара ха яха нах хоалацар сона, чӀоагӀа озабенна, оалача деша низ ткъаьле йолаш ма бар хьона уж. Дика баргаш дукха ба вайна. Цхьабакъ ба, цхьацца бараш-м вӀалла шоаш фу дувц ца ховш хул. Иштта са дог иккха цхьацца шиш мо хьона хӀанз вайна юкъе барашта. Берашта етташ низ тӀакхахьа беза яха боккхий нах а иштта унахцӀена цӀена хетац сона. Еттарца, эттарца дийна хӀамаш хьаькъал чу доагӀаре, дӀовра тха лоалахой гамажаш институте деша ягӀаш хургьяр. Цар да вола Тотакх цига хьехаш ма хургвар. Цо цу хьайбашца шод етташ яйча мара кхетадаьдац аз, валлахӀи, гамажашка мо махьар чӀоагӀа царга яхилга фуд. Со вӀалла йиш йолаш вале, Тотакх кхетавергвола моттиг ма лохаргьяр аз. Цо оалаш да: аз сай дезал иштта кхебаьб. Дика кхийна бий уж, хӀана хаттац оаш сога? Шун хоаттара жоп луш аз аргда: хьага хӀама дац шоана, воше а, йише а. Селхан сарахьа дӀачувахав со цун воккхагӀа вола воӀ Ӏовти волча. «Салам Ӏалайкум», — яхар аз, е дӀачувоаллаш а. Воше вагӀачара хьалтӀехьа гӀаттац. «Фу деха венав хьо?» — йоах цунах цецваьнна латтача сога. «Хьогара хӀама дехаш лийнав со», — яхар аз, раьза воацаш Ӏовтена бӀарахьежа. Вож чура ваьларий хьо? Из дий, аьлар цо. Сона аьрдача кулга хьокхам пӀелг хьатӀахьекха. Хьа даь-да Исхьакх венна дӀа ма ваьннав, ше тха биа устагӀа да ма йий, йоах цо уж. Фу, йоах аз, фу да ма йий бо Ӏа бувцар? Ӏовти пишк мо кхухка венна хьатӀавезарий сона, багара дӀа мо шадаш дӀа а ухийташ. Тха пишта цӀагӀа илла да ма йий, ва верста кӀаьнк, иштта оал цо сох. ВаллахӀи, хьона дӀабӀарахьежача, хӀанз кхоачабалар ба мотт сона из, дадас букъ беш илла да ма йий. Ма новкъа хилар сона из, хила ма йита мара жаӀ, ма тӀехьа бетта ма камаьрша ба-кх гӀалгӀай, аьлар аз са сайца. Вале, вале, лала хьай пошта дар, тӀехьара Ӏовти чувенача сагацара совдаьнна эздел. Из дош новкъа хинна ца Ӏеш, дукха уйла йир аз, дадайга мишта хоаттаргдар хьогӀ, цох бакъдар яхаш. ЧӀоагӀа лацар сона цун халахетар де. Дала дика даь, цхьа-ши кӀира даьлча, тхо долча хьоашалгӀа ера Казахстанера дадай йиша Марем. Бакъдар хӀана алац шуга? Кхы дӀахо дар дӀадаьккхача, йизза чемодан шоколадаш ера тхона даьци. Дера яр, берашта ма езза дика даьци. Из яра хьамара дадас тха боккъал бакъ кабир. ЧӀоагӀа коча экха дар из. Цун лоӀаме воацаш чуваргвар тхо долча хийра саг. Хай, мичара цох хӀама хургдацар. Цу гӀулакха цар Англе мехкара кхелхой юкъе бейте. Думи боккха бар ший. Из мукъагӀа ка тувлабаь баьлча, нанас тух хьакха, тха шийлача цӀагӀа тховнах йоккхача дахчан цхьан зоккхагӀа хьалъэлар. Цу чу дар тха талха хьашт мел долаш дола даараш. Беша картагахьа доаллар из, юстар. ШоллагӀча дийнахьа лаьрххӀа цу дунега хьажа вахар со. Ха воаллар со, тотакхарцара къоастам цунца хургбий. Думи толашагӀчарех бар. ХӀанз дийна волаш мо бетталуш уллар из, тха лоалахошкахьа бӀаргабилла. Иштта хийтар сона из. Цу сайна дагадехача хӀаман тӀехьа Казахстанерча даьтеца дагавала лаьрхӀар аз. Из тха кхоаленга ах йоаллача пишка тӀа хьул дотташ йоаллар, коа, картаг, гонахьа мел дола бераш гулдаь. Цо аьлча, уж-м шоаш хьакхаьчадар, хьула хьаж дӀакхетташ. Даьте чӀоагӀа сакъерда лора берашца. Хьайла, Маки, гӀалгӀай мотт бувц-кх са зӀамигача бераша, оалар цо, загӀий елаш ши тӀоара вӀашкатеха. Алмата бахача гӀалгӀашта зӀамигачарна къаьстта шаьра хьабувца хац гӀалгӀай мотт. ХӀай, даьци, мотт-м дер хацар ахана. Хьайла, мичахьа чубаьнна бохк, аьлар аз даьцига, баьссача педача бохкачарна пӀелг тӀа а хьожабаь. Даьци хьалха мо гӀоза елаелар. Из берий оамал я, Маки, берий дегӀамаш совцалац цхьан моттиге. ХӀав, аьлар аз, дер да дика бераш-м, юхь-пенгахьа йолаш бийша ухкача хана. Даьци кӀира енна бӀарахьежар сона. Кхоачаш со из аьнна валалехь, нана хьатӀаена, кхы думен тӀагӀолла къамаьл отталга хиланзар тха. Сарахьо тотакхар юкъе болаш, хьуле керда хьаяь маькхий кховдир оаха лоалахошка. Цул совнагӀа, доккхача истола гонахьа тха мел йола кхоачарле вӀашагӀкхийтар. ХьоалчагӀа хьисап дар, дагадоха тоам болаш. Иштта тхо безаме Ӏеш ши-кхо ди даьлар. Цхьан Ӏуйрийна тха дада, нана машен тӀа хайша шоай гӀулакха бахар Татта. Цар фу никъ бихьар дагадоагӀац сона цхьабакъда, укхаза паргӀата сай тӀехьарча хана паргӀате дог дохадеш хиннар даьцига дувцалга хилар са. Цхьа дегӀа маьже тохаялар юкъера ца доаккхаш ма дийцар, кхыметтел Ӏовте дӀайийтта шодаш юкъера ца йоахаш. Даьци, са дӀалаьцача ягӀар аз дувцачох цец амагӀа яьнна. Ой, аьлар цо юххера, кӀоарга са а даьккха. Сона валхаза хӀама мичад из? Са лергех ца кхеташ ма да са дац, гӀатта додаш дар. Амма тотакъ-наькъан вайга доккха зӀамига хӀама доал аьнна, хьоахадаь дац вай цӀагӀа, Маки. Нагахь белгга бакъ долаш дале, дӀадала ма деза доаллаш дола хӀама. Дала лораволва наьха хӀамах. Из дӀа ца лой, лакхе латтаргба сона из димий кӀаьнк, вӀалла йолча хана ойтта ца болаш. Даьци, дӀоврача шийлача цӀагӀа хьалъулх димий. Нахьи, боккъал кхы ер дага ма багӀалахь, Ӏовти, аьнна, дӀабала мара ца безаш, аьлар аз, цхьа тоам бола хӀама айса оалаш мо чӀенгех кулг хьакха. Из дага ма дохалахь, аьлар даьце. Цу тайпара ка цар ворхӀе даь хана денз хьа хинна боацилга бакъда хьона. Вай фу дергдий? Кхоана, Дала мукъалахь, Урус-Мартанера ШапаӀат даьце йолча хьоашалгӀа дахача, цигара бахьаргба вай Тотакхнаькъан дӀабала мегаш бола думи. Цигарча базара тӀа дезза тайпара да уж. Мегаргда, даьце, аьлар аз, со кийча ва хьона цу гӀулакха. Эдала дехьа ваха а кхы меттел, вешта Мартанца со ца хул а дикка ха я. Из хоадам бир ази даьцеи, цхьа хӀама тхоай цӀен юкъе дӀа ца хайташ. Ӏуйрра ШапаӀат даьце йолча даха хьашт да тха, даьце аьлча, лоӀаме корта оагабир дадас. Иштта хьоашалгӀа хьоча тӀормешца тхо коа арадаьлча, Ӏути вар. Вир вордац тхона ӀотӀаэтта хьалвоагӀаш. Из дика хийла шун, аьлар цо. Шо ма ца доагӀаш сох кхийттад яхача хьисапе бӀаргаш дӀа-хьа хьежадеш. Диканца дукха вахалва, кӀаьнк, аьлар безаме даьце. Сога хьахьажа кӀаьда елаенна. Думи дагабехачоа тара дар даьцен. Вешта из довна да болаш новкъа даьнна ма дарий тхо. Бицлуш барий цун из. Аз дӀадуг шо, аьлар Ӏути. Сов цецваьнна со, цец тоссавалийташ. Малла йолча хана цо даь хӀама дарий из? Даьце хьовлдаь тоавеннав ер, меттар со. Ай, дукха ваха хьо, Ӏути, аьлар даьце. ГӀаж кхоссал юкъ яц-кх дӀадаха дезар. Хьо хьай новкъара воаккхаргвац аз. Цхьаккха дича дӀа ца воалаш, тӀормеш ворда тӀа даьхар Ӏути. Я, из фу яхилга да, аьлар цо. Ший иштта гӀаж бар мо бӀаьха къамарг хьалхьалхашка озаш. Ер-м цхьаккха дацар, укх хьайбалго дӀа ма токхадой ераш-м, аьнна. ТӀаьра юкъенаш дехьа а, сехьа а тугаш теха кулгаш вӀашка хьакха, кадай ворда тӀа ваьлар Ӏути. ТӀаккха урхех лаьгӀо каъ теха, «Но, красавица!» аьнна, машен новкъагӀа дӀахьийра. Даьцеи шеи дола гӀулакх хоза денна борд-бордагӀа ела-елаш, сона уллув йоагӀар. Цхьа дийна хӀама тӀехьадалацар даьце ца зувш, хоза юхь-саготи, белгга кӀаьда болари долаш кхалсаг яр из. Ханагахьа эза яле а, цу хана цхьа 35 шу даьнна хургьяр даьце, чӀоагӀа бӀаьстенца товш кхалсаг яр. Сона чӀоагӀа лоӀам бар цун уллув вар. Из аз-м доккхал дора цох. Цхьа мегача къонахчох мо доккхал дора аз. ЦӀаьхха сога хьайийрзар даьце. ДӀахьажалахь, Маки, аьлар цо. Вирилгахьа корта лостабаь. Мишта тежжа хоза дода из хьайбалг, машаллахӀ, аьнна, тугаш Ӏотайсар. Ӏутийна мел ховр-м хов цун, даьце, аьлар аз велавенна. Ӏути деша иха валаре, деша а, язде а ховш ма хургдар. Из са Ӏовдал Ӏояха теркалъянзар даьце. Дера, Маки, Азерча наха-м чӀоагӀа боча леладеш хьайба да хьона из, аьлар даьце. Вирилгаш хоза наьха мо дакъа лоац цар вахаре. Дера, Ӏути, леладу хьона из дуфе сапа тохаш, лувча деш ма яхар аз, кхы а ӀовдалгӀа дар. Ший-ший цӀеча даьре инзаш сона кертах хьоарчадаь ма вахавар шоай ноанахой марха къоабалде. Хоза да-кх тӀаккха, йоах даьце. Хьона бакъбола бакъдар дезе, дунен тӀарча эггарча хьаькъале долча пхе хьайба юкъе да, Маки, вирилг. Из фуд, моцагӀа-моцагӀа вай даьша шоаш лоам бахача замалахь вирилг хьалха даьккхе, дӀа а дахийте, цун ларгӀа болаш хиннаб ма йоах хьона никъ. ДӀа а йилел, Ӏа ца деш. Баккъал йоах Ӏа, даьце. Йоах, кӀаьнк, дукха бакъ. Вай боккхийча наха из дувцаш ладийгӀа я-кх со. ХӀанз-м шоаш хетта-хеттача Ӏомадехке вайна готтига наькъаш. ТӀаккха цхьа ха яьлча, наьха лараш вокха саьнгара хьачуйолалу. Гой? Аз яххача хьатӀавера хьо. Европе цкъа наьха дӀахьагӀа хьаволга паргӀатагӀа мишта да хьаже, цар лергӀа бола готтига никъ. Долче массаварг раьза хилара тарра лостам латт цига. ДӀайийна буц, зиза толхадац. Из кхоачаш даьце аьнна ялларца, шокъ ена хӀама мо тоссадаларе хьона, Ӏути, вирилг. Из ше тха тӀормигаш дӀа мо дӀачудохийташ. Даьце тӀормигашкара дӀахьехача мерзача хӀамашта юкъе уллар Ӏути вирилгагахьа бийнаш эгадеш. Воша кхы меттахьа даланзар. Корта Ӏочуберза, бехкал даха бер мо Ӏоеттар. Даьце Ӏовтена тӀаеттел йолаелар. Ий, лоза варий хьо, кӀаьнк, ма тамашийна хӀама да ер, яхаш. ХӀама дергдац, аьлар вокхо. ДӀакхайда лаьтта улла шоколад каьхата шура яьккха, бага кхоссаш. ДӀаарча кӀур бахьаш йоагӀача йоккхача машинах унзара яьннай ер вирриг. Хьайба дийна хӀама я аьлар дац. Къахка а, цамогаш хила а, кӀаьдъяла а, маьже лозацийчахь хӀама дергдац. Ай, сона-м хӀама де дергдацар, аьлар Ӏовте, укх тайпара хьале кӀезига хинна саг вац со. ЧӀоагӀа вовзаргвоацаш безаме вийрзавар Ӏовте. Аз тоадар, из той. Дера, Ӏовте, аьлар аз, шинна баламгара лаьца лоалахо гӀоттавеш. ЧӀоагӀа хьаьнеи дикеи ма хиннад хьона селхан Ӏодиа тха даьцеи хьувлеи, тахан тӀакхаьлла шоколади. Ихаш шийна аз аьннар ца хезача санна кеп яр даьце. Казахстане цӀаяхача шортта дувца сакъердаме хӀамаш хургда са, ер-м хоза салам болаш чакхдаьннадар, Дала мукъалахь. Лаьтта тӀа къегача цӀеках баь бола ший тӀормиг хьалъийца, доккхача кисий йовлакхаца цӀенбар цо. ТӀаккха Ӏовтена дӀатӀайийрза, аьлар: КӀаьнк, укх мерзача хӀамаех хьайна ловр дергда Ӏа, со къинтӀера яьннай хьона. Хьанал хийла хьона уж. Хо, ма гӀадвахавар Ӏовте, ма гӀадвахавар меттахь. Цу заман чухь иззал мерза хӀама кхачар бегаш бацар. Виззача найца тоам бар даьце Ӏовтена бенар. Со гӀадваха шек лелхаваьлар Ӏовте. И, къоабал сагӀа хила яхаш, тхо цига латташехь, ше еррига хьагулъяь вордача Ӏочуяхкар цо. ТӀаккха даьцегахьа хьатӀавийрза аьлар: Кхы зе долаш арадаьнна дий шо хьай? Со хьажа хӀама дий? Сихваларий шоана со? Кхы хӀама дац, Ӏовте, зе-зулам долаш. Хьа тхога боаллаш бола думи эца мартан долхаш да-кх тхо. Мишта дика хургва хой хьона хье, мерзача хӀамашта кхы а думи ӀотӀабеча? Даьце саца яхача хьисапе коча пхьош озадар са. Эй, дика хургва, йоах аз-м даьце, кхы укх новкъа хургдола хӀама яхац. Хьона хеттача беса мух еш вац хьона ер-м. Ӏовте-м, валлахӀи, Ӏазмора бӀаргашта хьагуш е тоалаш воагӀа. Пишка чура яьккха тов иштта лоттаелий хулий хьогӀ, Ӏовте доккхий лергаш мо. ЧӀоагӀа халча эттавар са лоалахо. Хетаргахьа, цхьан дунен чура адамах даьцех мо эхь хийттадац цунна ше маьлхаваьлча. Цхьаннех хийттача дика да-кх, меттар сона. Харц хинна лургва цхьан лоацача юкъа Ӏовтех къа а хеташ. Хьавале, гов вай Маки, аьлар сога даьце. Хьалха-тӀехьа а тхоай наькъа Ӏодоладелар тхо. Кхоачаш тхо вӀашка нийсделлалехь, Ӏовтега узаме мухь иккхар. Яй, сабар де, ма хов мартан тӀа, цига даха дезаш гӀулакх дац шун, аьлар цо тхога. ХӀаьта, йоах аз, юхавийрза. Ай, баллац шуга тха думи, баллац, ва нах, фу, йоах аз, цун къамаргаш Ӏовда дӀагахьа юхавийрза. Аз иштта хьа курал ягӀе дӀаяьннадар из-м. Дукха вахалва, Ӏовте, йоах цецъяьннача даьце. Тхо-м из доацаш мартан тӀа гаргара нах болча отта дезаш да. Иштта халча оттавар со Ӏовте. Мехкахой, иштта дар таханара вай вӀашагӀкхетар. Дала дикадар дувцалда вайна юкъе. Ӏадика хийла шун.